A baba urgaɣ targit, a yemma suffeɣ-itt ɣer lxir. F lḥefla yeḍran di tmurt-iw, tameṭṭut argaz yettɣiḍ. Ma nenna awal ad yeḍru, i leɛmer neqqel ɣer deffir. Référendum di tmurt taqbaylit. Le référendum ad yili f tmurt taqbaylit. Abrid-ayi, ma yewwi-d ad yili un référendum di tmurt taqbaylit. Le référendum ad yili f tmurt taqbaylit. Tayi d tiɣri i Iqbayliyen. Nekkni s Leqbayel, ur nvuṭ ara f uselway azzayri le 12 décembre 2019. Nekkni s Leqbayel, ur nesteɛṛef ara s leḥkem-ayi i d-ibedden le 12 décembre 2019. Leḥkem-ayi i d-ibedden le 12 décembre 2019, mačči n dagla-nneɣ, ur nesteɛṛef ara zzi-s. Yakan nekkni s Leqbayel depuis 62, ur nesteɛṛef ara akk s leḥkem-ayi azzayri neɣ adabu-ayi azzayri. Ɣur-wen a Leqbayel, ɣur-wen ad tekkim deg texnanasin-nsen. Ɣur-wen ad tekkim deg la constitution-ayi. Ur teɛni ara tamurt taqbaylit. Abrid-ayi a Leqbayel, werǧin ad nesmeḥ widak ad iddun did-sen. Ur nettsamaḥ ara widak ad iddun did-sen. Abrid-ayi nekkni s Leqbayel, werǧin ad nesmeḥ i Leqbayel ad ifken afus i udabu-ayi ad iɛawed ad iger aṭar deg tmurt taqbaylit. Laxaṭer nekkni s Leqbayel nefra-tt did-sen. A Leqbayel, tayi d tasertit. Tayi d tasertit. Ur nvuṭ ara f uselway azzayri le 12 décembre 2019. En Kabylie, le vote était 0%. U tamurt taqbaylit ur tvuṭ ara f uselway azzayri. Ur ɣ-iɛenni ara aselway-ayini. Ur nezmir ara donc ad nvuṭi f la constitution. Ur yettili ara le référendum ilken. Ur yettili ara. Parce que lvuṭ-ayi ur ɣ-iɛenni ara. Llan lɛibad tura ttayin iman-nsen la députation, ulac la députation abrid-ayi. Ulac aqbayli ad yalin, il va représenter la Kabylie deg udabu-ayi azzayri. Ulac, il faut pas nesmeḥ abrid-ayi, werǧin ad nesmeḥ i widak ad yalin. Ni élection présidentielle, ni constitution, ni députation, ulac. Tayi d la scission, tayi d tasertit. Ça sera une scission. C'est ça le référendum. C'est un référendum de fait de la Kabylie. C'est un référendum n tmurt taqbaylit. Ma ur nvuṭ ara f la constitution-agi, ma ur nesbedd ara les députés ara d-yalin ɣer leḥkem-nsen. Ni l'APN, ni le Sénat, ni rien du tout. Ur nettɛawad ara nettekki nekkni s Leqbayel. Abrid-agi, c'est terminé. Ulac. Nefra-tt. Ur nettɛiwid ara l'histoire. D tayi i d ulac ssmaḥ ulac. D wayi. Sinon d acu zeɛma ulac ssmaḥ ulac? Nettɛeyyiḍ kan d awal deg iberdan ulac ssmaḥ ulac. D wayi ulac ssmaḥ ulac. Abrid-agi ur nettsamaḥ ara. C'est-à-dire la Kabylie, elle a fait scission. C'est une indépendance de la Kabylie. Le fait de ne pas voter les élections présidentielles et le fait de ne pas voter la constitution et le fait de ne pas participer aux législatives algériennes. Personne, on n'acceptera pas de Kabyle qui représentera la Kabylie au niveau de ce pouvoir-agi neɣ d udabu-agi azzayri. C'est terminé. D lweqt ad nerr ttar. D lweqt ad nerr ttar widak yemmuten deg 2001. Amek ad nesmeḥ lgirra i d-xedmen adabu azzayri deg tmurt taqbaylit en 2001? Acḥal i nɣan? Acḥal i ẓuren handicapés nesɛa? Bla sebba, usan-d, ttneqqen zi-neɣ, ttnuɣen zi-neɣ. Acḥal Leqbayel yemmuten depuis 62? Acḥal Leqbayel yemmuten? Ẓret tamurt taqbaylit d acu yeḍran zi-s. C'est la défaillance totale. Toutes les institutions publiques ne marchent plus. C'est la défaillance totale. Économiquement, c'est la pauvreté. Il y a rien en Kabylie, il y a rien. Ẓret iberdan, ẓret lkuliǧat, ẓret la culture. Il y a rien. Adabu azzayri il a tout fait pour casser la Kabylie. Iwi lweqt ad nettkemmil akka-yi? Iwi lweqt ad nettkemmil ad netbeɛ adabu-agi azzayri? Amek tura nettɛiwid l'histoire? Ad nettɛiwid l'histoire? Ad nettɛiwid 90, lɛibad ulin, Leqbayel, la députation, ad teddun did-sen. Amek ad nettɛiwid kullec? La Kabylie a toujours fait référendum. A toujours fait référendum. À travers l'histoire, la Kabylie tesɛa amezruy-ines, tesɛa son histoire elle-même. L'histoire de la Kabylie est exceptionnelle. Deg tmurt-agi, la Numidie. Nous sommes un peuple unique. Nous sommes un peuple, aɣref aqbayli. Nesɛa l'histoire-nneɣ. Tayi déjà c'est un référendum. Mi d-kecmen Iṛumiyen, ufan Leqbayel iman-nsen. Ufan Leqbayel déjà on était une patrie indépendante. Ur d-tekcim ara am id 1871 i tekcem Fransa ɣer tmurt taqbaylit. En 62 mi d-ikcem adabu azzayri, am ikecmen l'armée des frontières, am ikcem Ben Bella d Bumedyen, ad ṭṭfen adabu, ad ṭṭfen leḥkem deg Lezzayer. Leqbayel bedden contre. Ḥaca d Leqbayel i d-ibedden contre. D'ailleurs, Leqbayel i d-ibedden contre Fransa. D la Kabylie i isakrifin iman-is Fransa. La Kabylie i isakrifin iman-is bac ad nawi l'indépendance. En 62, la Kabylie i yennuɣen contre l'armée des frontières. Mais ouais, annect-agi n'est pas écrit dans l'histoire. Parce que c'est le référendum. Parce que ma teḥkiḍ akka annect-agi, kullec iban. Les années 60, les années 70, Leqbayel i d-ikkren ttnaɣen f l'identité. Que ce soit la berbérité, que ce soit la Kabylie. Leqbayel i nnuɣen f tmaziɣt. Leqbayel i nnuɣen f la démocratie. Leqbayel i nnuɣen f les droits de l'homme. Leqbayel i mmuten, Leqbayel i sakrifin iman-nsen, Leqbayel i tttorturin. Tayi, wayi daɣen, c'est un référendum. Le printemps berbère, c'est un printemps kabyle. C'est un référendum. 80, 81, c'est un référendum pour la Kabylie. Iman-nneɣ. 94, la grève du cartable. D Leqbayel i t-ixedmen, c'est un référendum. 98, nɣan Meɛtub. Tekker deg tmurt taqbaylit, c'est un référendum. Nekkni kan i ɣ-iqerḥen lḥal, nekkni kan i zeɛfen, nekkni kan i yeẓran i wacu nɣan Meɛtub Lwennas. Nɣan Mulud Mɛemmri, nekkni kan i iɛelmen i wacu. C'est un référendum i nexdem. Iwa bqa nettkemmil akka les référendums. Ad nernu 2001. 2001, c'est un référendum. 2001, adabu azzayri iruḥ yettnuɣ d Leqbayel. Leqbayel i d-ikkren s l'organisation sociale, ils ont fait Ils ont protesté, ils ont manifesté, se sont organisés contre adabu ayi. Ɛlan une marche historique. Tout un peuple, tout un peuple iruḥ imarci pour demander lḥeqq-is, izerfan-is ɣer udabu ayi azzayri. Mais imir-nni, le seul droit que nous aurions demandé, c'était l'indépendance, c'était la cession, parce que c'était un référendum. Ad nkemmel. I tura, en 2019, qu'est-ce qui s'est passé? Waḥid lḥirak, qu'est-ce qui s'est passé? La Kabylie était la seule capable de faire grève. Leqbayel kan i xedmen la grève. Ad tnekrem, ad tnekrem daɣen? C'était un référendum. La Kabylie est capable de faire des actions politiques. D la Kabylie i ixedmen la grève tout le long de Hirak. Kabylie tɣelq ikil. Ça, c'est un référendum. Le 12 décembre 2019, la Kabylie n'a pas voté. C'est un référendum. Tura deg la Constitution, ad nẓer. Ça sera un autre référendum. La Kabylie ne votera pas pour la Constitution. Ni oui ni non. Ulac, ur yettili ara le vote. Il n'y a pas de vote en Kabylie. Nɛiwed, ma yewwi-d abrid-ayi ad yili référendum en Kabylie, ad yili f tmurt taqbaylit. Ma yella la Kabylie ur tvuṭa ara abrid-ayi ni oui ni non, ah, c'est un référendum f tmurt taqbaylit, tayi d tasertit. Ayweq ad nefhem, a Leqbayel, ayweq ad nefhem belli nekni s Leqbayel aql-aɣ iman-nneɣ. Nekni s Leqbayel d aɣref. Nekni s Leqbayel d aɣlan aqbayli. Nous sommes une nation kabyle. D lmaḥel ad nsbedd adabu-nneɣ. Adabu aqbayli kan ad innaɣen contre adabu azzayri. Ur ttekkareɣ ara nekki d lɛebd ad ttnaɣeɣ contre udabu. Ilzem ad nsker adabu-nneɣ, ad nsbedd wannak-nneɣ, wannak aqbayli ad ittnaɣ contre wannak azzayri. Neɣ amek? Ad nettkemmil kan akka? Lɛibad atan ulin, atan ttheyyin-d iman-nsen à la députation. Amek a Leqbayel? Ad nettkemmil éternellement, ad nettɛawid l'histoire? Neɣ ad nettkemmil kan nekni deg leqhawi, ad nettkritiki, ad s-neqqar wa yenza, wa yedda, ad nettkritiki kan gar-aneɣ, ddaw, ddaw n ddaw n ddaw, balak ad ɣ-d-slen. Akka kan ad nettkemmil éternellement. La Kabylie akka kan ara tkemmel. Neɣ ad d-nekker, ad s-nini d acu-yaɣ nekni. Ad wen-d-fkeɣ aseqsi, a Leqbayel. Wayi d aseqsi, ay Iqbayliyen, ay yessetma, ay yetma. D acu-yaɣ nekni? D acu-yaɣ nekni? Amek ad neǧǧ leḥkum azzayri? Amek ad neǧǧ adabu azzayri ad iḥkem tamurt taqbaylit? Amek ad neǧǧ widak i ɣ-ikerhen ad ɣ-ḥekmen? Amek ad neǧǧ widak ur steɛṛfen ara zi-nneɣ, ur steɛṛfen ara s l'identité-nneɣ, s tinkit-nneɣ? Jamais ad steɛṛfen s uqbayli deg tmurt tazzayrit. Ay Iqbayliyen, tamurt taqbaylit neɣ aqbayli, werǧin ad iddu, werǧin ad iddu deg tefriḍa n Lezzayer, ur netteddu ara. Dans cette Algérie, il y a l'unicité. L'Algérie, c'est l'arabité. L'arabité. Ulac aqbayli, ulac acawi, ulac atergi, ulac amẓabi. Illa aɛrab. Nnan-ak, aṣelna amaziɣ, ɛerbna lislam. Atan d acu d-wwin les militants berbéristes deg tmurt tazzayrit. Nuɣen acḥal n sna f la barbarité. Lɛibad mmuten, lɛibad, ils ont sacrifié leur vie. Finalement, d acu ɣ-d-nnan? Acu ɣ-d-nnan? Nnan-aɣ-d, awi, nekkni d Imaziɣen, lakin ɛerbna lislam. Amek tura nexdem? Mazal ad nettkemmil kan akka, s-neqqar kunwi nekkni d Imaziɣen? Mi Leqbayel, deg zik ɛelmen nutni d Imaziɣen. Deg zik Leqbayel qqaren nekkni d Imaziɣen, nekkni d Iqbayliyen. Ur nruja ara lɛibad ad d-aɣ-d-inin, neɛlem. Ça se transmet de génération en génération. Lejdud-nneɣ. Seqsit a Leqbayel. Seqsit iman-nwen. Seqsit tajaddit-nwen. Seqsit imawlan-nwen. Seqsit tanefsit-nwen. D acu-yaɣ nekkni? Ma nella tura d aɣref? Ma nesɛa amezruy? Ad nnadi f umezruy aqbayli. Yiwen ur d-iqqar d acu d amezruy aqbayli. Mkul yiwen ad inadi f umezruy-is, f umezruy aqbayli. Seqsit. D acu d idles aqbayli? Seqsit. Nesɛa adles aqbayli. Nesɛa amezruy aqbayli. Nesɛa l'organisation sociale kabyle. Nesɛa tutlayt taqbaylit. Aql-aɣ d aɣref. Nesɛa ce sentiment d'appartenance. Nettḥussu iman-nneɣ d Leqbayel. Nettḥussu iman-nneɣ d Leqbayel, nettɛic deg tmurt taqbaylit. Tamurt-ayi taqbaylit n dagla-nneɣ. N dagla-nneɣ, tamurt taqbaylit. Ayweq tura nnadi f tmurt taqbaylit? Ayweq ad nnadi f tmurt taqbaylit? Neɣ ad neqqim kan akka nettnaɣ gar-aneɣ? Ar tura mazal ur tt-nefra ara. Aql-aɣ en 2021. Aql-aɣ en 2020. Mazal ur nefra ara d acu-yaɣ. Aql-aɣ en 21e siècle. Yiwen ak-d-iqqar nekki d azzayri, wa ak-d-iqqar nekki d azzayri d aqbayli, wa ak-d-iqqar nekki d aɛrab d amaziɣ, wa ak-d-iqqar nekki d aqbayli, d aya. Mais ad tt-nefru. Ugur-nneɣ, ugur n tinkit. Notre problème est d'abord un problème identitaire. Ma nefra-tt deg l'identité, ad tt-nefru. Ad tt-nefru merra. D acu-yaɣ nekkni? Waḥed gma-k aqbayli. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ nekki amek, netta ak-d-yini amek. Ilzem ad nemsefham tura, d acu-yaɣ? Tayi d tasertit. Ilzem ad nejmeɛ deg ṭṭwabel, ilzem ad nehḍer nekkni s Leqbayel, ad nẓer d acu-yaɣ tura nekkni. Ad nẓer d acu ilezmen i tmurt taqbaylit ad teddu ɣer zdat. Ad nesɛa aɛdaw adabu-ayi, aɛdaw. Ata neẓra ussan-ayi. Ussan-ayi d acu? Waḥed lḥirak-ayi, umbeɛd aṭṭan-ayi, ata neẓra d acu i iṭerrun. Adabu-ayi yesteɛmer-aɣ, yesteɛmer-aɣ, ulac akk anda tedduḍ. Ikkes-aɣ uma le transport, ikkes-aɣ lxedma, ikkes-aɣ leqraya, uma leqraya ur d-netteqqal ara. Lwacul ur qerran ara, ur neɛlim ara, même pas, ur neɛlim ara akk. L'entrée sociale ur neɛlim ara akk ad tili. Atan ttawin-aɣ kan ɣer zdat. Ttɛassan ad tefru la constitution. Umbeɛd ad ttɛassan ad alin les députations. Iwa, iwa. Adabu-ayi atan yesṭali dayen, isers iṭarren-is, atan dayen iɛawed yesṭali. Acḥal aseggas kamel nekkni neqqar système dégage, atan yeqqel-d, yeqqel-d plus fort qu'avant. Il est en train de s'installer, mais en plus atan yettaɣ medden. Dayen, ɛib ad tthayin-d iman-nsen les députations. Ad neqqim akka? Ad nettɛiwid l'histoire? Atan neẓẓar les associations, la création des associations. Ttefruruxent les associations. Dayen, ana nettaɣen medden, dayen, kmasin les subventions. Kulci kmasi, kulci teqqal. Iqqal di gar d iṭarren-is. Ça, les subventions en contrepartie. Bien sûr, tu vas pas le critiquer. C'est l'État contre-is. Ad tessusmeḍ. Ad tessusmeḍ. D'ailleurs, lɛibad kmasin ttsusumen. Atan terwi deg tmurt taqbaylit. Ur neɛlim ara amek, lɛibad ur ɛlimen ara amek ad ddun. Nsusem. Dayen. Nettraǧu adabu-ayi ad ɣ-d-ifk les ordres. Ma neddu, ma neffeɣ, ma nesɛa le droit transport, ma nesɛa le droit neffeɣ deg la wilaya ɣer tayeḍ. Amek akka-ya? I s-nettaɣ iseddayen? Ur nexdim kra. Finalement, aseggas-ayi lḥirak ur d-iwi kra. Neẓra belli une année de ḥirak. Acu d-newwi? Adabu-ayi plus fort qu'avant. Atan ixeddem d ayen i yebɣa. Aql-aɣ nettnaɣ gar-aneɣ, au lieu nennaɣ contre lui. Aql-aɣ nettnaɣ gar-aneɣ, neqqel d iɛdawen nekkni s Leqbayel gar-aneɣ. Xaṭer ifaq-aɣ. S le problème d'identité neqqel d iɛdawen. Parce que nekki d tameɣnast n teqbaylit, d tameɣnast n tmurt taqbaylit, neqqel nesɛa iɛdawen. Aqbayli ad ikker contre lmeɣnas n tmurt taqbaylit. Neqqel d iɛdawen. Huma les travailleurs contre le patronat, le patronat contre, acu d, ur neɛlim ara, lɛibad qqaren-ak ur neɛlim ara soutenir les travailleurs, les travailleurs ddan-d le GTA, le GTA n lḥukuma. D acu d wayi? Ad tedduḍ les travailleurs, meɛna ad tedduḍ le GTA. Ma teddiḍ les travailleurs, ma teddiḍ contre le GTA, ad tedduḍ les patronats. D taqbaylit kan i d lḥel. Créons un syndicat kabyle. A Leqbayel. Ad nesbedd adabu, ad nesbedd wannak aqbayli. Ad nesbedd les forces kabyles. Ad nesbedd le syndicat kabyle. Aya ad nesbedd le syndicat kabyle. Ad nẓer anda iruḥ le syndicat kabyle. Iwacu ad dduɣ le GTA? Ur ttutniɣ ara le GTA. Jamais, werǧin ad ruḥeɣ ad beddeɣ nekk ad s-qqareɣ le GTA. Amek akka i as-teqqareḍ système dégage, ur s-teqqareḍ le GTA? D lɛib akk ad teddreḍ le GTA. FLN, RND, widak ay akk, widak ay akk i teqqarem dégage. Le GTA dégage. Tamurt taqbaylit ur teḥwaǧ ara adabu azzayri. Le GTA fait partie de udabu azzayri. Le GTA gerẓan les syndicats deg tmurt taqbaylit. Xaṭer ma telliḍ une aile de le GTA, ur tesɛiḍ ara droit ad tekritikiḍ adabu. Ur k-ttaken ara subvention, ur k-ttaken kra akk. Ad tiliḍ ddaw leɛnaya n le GTA, ma telliḍ un syndicat, tekkiḍ une aile le GTA. Amek ad tekkiḍ akka le GTA? Créons un syndicat kabyle. Ad nẓer umbeɛd la force kabyle. Wa tenwim iwacu ulac les grandes entreprises publiques en Kabylie? Ur nesɛi ara les cimenteries, ur nesɛi ara l'acier, ur nesɛi ara les grandes entreprises. Am ixedmen les industries industrialisantes, ur xdimen ara les industries industrialisantes deg tmurt taqbaylit. Iwacu? Parce que les grandes entreprises ttawint kter 500 ixeddamen. Ma tawiḍ 500 ixeddamen, c'est une force. C'est une force kabyle. C'est un syndicat kabyle. Werǧin ad ǧǧen. Ad ǧǧen ad nejmaɛen Leqbayel, ad créer une force. Créons un syndicat kabyle. Ad nẓer anda ara neddu. Anda-ten les forces kabyles? Créons les forces kabyles, les forces politiques, les forces syndicales. Nezmer nekni s Leqbayel ad nesbedd wannak-nneɣ, ad nesbedd adabu-nneɣ. Yiwi lweqt tura. Ad s-neqqar adabu-ayi dégage. Bac ad s-tiniḍ dégage, yezmer ad tesbeddeḍ adabu contre udabu. Adabu aqbayli contre adabu azzayri, wa kan i d lḥel. Amek a Leqbayel? Amek ad nettkemmil s azekka? A Leqbayel, d tayi d tiɣri. Ɣur-wen a Leqbayel. Ɣur-wen. Ɣur-wen ad nɛiwed l'histoire. Ɣur-wen a Leqbayel ad nefk afus abrid-aya. De toute façon, nekkni s imeɣnasen n tmurt taqbaylit, abrid-aya ulac ssmaḥ, ulac. Ad teẓrem d acu-t. Ulac ssmaḥ, ulac abrid-aya. Parce que abrid-aya neẓra ɛinani. Il y a un référendum le 12 décembre 2019. U ad ilin référendum f la constitution. Ur nettvuṭi ara. Werǧin ad neqbel s uqbayli ad yali ɣer udabu azzayri pour représenter la Kabylie. Ɣur-wen a Leqbayel. Tanemmirt.